edrych yn fe. Oedd e dau thing fyna, cigarette yn dod mas fyna, oedd e dal i ffeisio ffordd I gallu siarad mewn i'r mic. So I neud cerddoriaeth then, sorry, I loved it. Nah, let's move on from this now, because it's traumatic. Good times. Helo a chroeso i'r Pwy Sy'n Galw pod gyda fi, Lloyd Lewis, a fy ffrind gorau, Dom James. Mae'r podcast yma I gyd amdan dilemmas, so ni'n mynd I fod yn gofyn cwestiynau I gwesteion gwahanol, a gobeithio ni'n cael bach o hwyl efo. Amdani? Let's go. Sage, Croeso, how are you doing? I'm good, man. Happy to fod yma. Yeah? Yeah, man. Gwestai gynta ni, sut mae hwnna'n teimlo? What an honour. Yeah, mae fe yn anrydedd, Sage. Na, mae'n gwych I cael ti fyma. Diolch. Yn amlwg, pawb adre, pawb sy'n gwylio'r pod yma, mynd I gwybod pwy I chi. Bys y ti'n dweud, pryd dechrau mynd yn gwyllt I ti oedd round a round arno TikTok a pam eis ti'n viral arno hwnna? Ie. Mwna'n wsos yma. Blwyddyn dwytha. Mae di bod yn blwyddyn cryf hefyd. Ni di gweld y growth. Little strong here. Obviously, o'n I di wneud Maes B, Tafel, hefo ti. Yeah. Amazing experiences. Amazing. O'n I di cael couple o chats hefyd. A fi'n meddwl ar y sioe heddi, ar y podcast, ni efo couple o dilemmas I ti. Yeah. Real dilemmas hefyd. Oh, go on. Honest. Bywyd go on. Yeah, honesty is the policy. Dwi'n barod. Yeah, yn amlwg y thema yw cerddoriaeth. So, cwestiwn gyntaf. Oes angen mwy o ddrama yn y scene music Cymraeg? Mwy o beef? A di pawb yn soft, mae fe'n dweud. Oes angen mwy o cigeiddion yn y scene? Oh, it's sad. Ond as in, dwi'n un weird am hyn. Dwi'n find it really motivating. Pethau ola. So, dwi'n gwybod. Dim beef fatha violence, ond mwy o competition. Dwi'n meddwl, Mae'n iachus I fe, fatha, mae hwnna'n rhywbeth I sbardino chi gweithio efo. Os mae rhywun jyst newydd neud rap amdano ti. Definitely. A mae pawb yn gweld e. Mae pawb yn aros wedyn am ti. Yeah, it replies. Ti yna mae Bryn Terfyn yn dod, coming with something for you. Beth ti'n dod, what are you coming back with? I'd have to bring David Iwan on the track. Do you get me? Spin it. Have to be done. Yeah, you'd have to spin it. Aye. Yeah, mae bach o beat. Fi'n meddwl bach o cigeidion yn... Mae'n iachus. Na, even with chi, pan ti'n dropio track, a dwi'n mae hwnna slapio, mae'n motivator I, I can't just sit and take that. So... Ni efo rhywbeth yn dod, we got something coming for you. Aye, did you call a couple of people? No, like genuine directed at you. Dim problem. Mae hyn yn actually prank, a mae'n fideo efo. Yeah, mae'n efo fideo. O, mae hwnna'n mynd I mewn y music video. The Harrow Production Company. Beth sy'n tynol I fi? Settle the debate, iawn. Ydy yn anoddach I swnio'n cool yn canu'n Gymraeg neu'n Saesneg? Cymraeg, Mae'n anodd I fe. Lot anoddach. Beth wyt ti'n meddwl, beth yw'r reswm am hwnna? Fi'n tybio fatha... I don't know, tan adeg ma blwyddyn diwetha ish, doedd dim really rap Gymraeg yn fel prominent yn y scene bys chi'n dweud. So fi'n meddwl, oherwydd mae hwnna'n rhywbeth newydd, a falle, mae'n anodd I swnio'n cool, ond, I don't know, so'n meddwl bod e'n dim yn cool, like... Na, ti'n gwybod be, dwi'n meddwl achos bod o'n... Dwi'n meddwl hollol newydd, gynnech chi pobl fatha Mr Formula a bethau, ond achos bod o'n eitha newydd I guess, mainstream, mae'n gallu dod ar draws ella'n corny neu rhywbeth fel yna. Ac hefyd, dwi'n teimlo fatha mae'n iaith eitha literal, so dwi anyway yn gweld o'n anoddach I wneud fatha similes a metaphors a bethau yna, a wneud o swnio'n dda, achos mae'n just yn hitio'n literal bod tro efo'r meaning. O ti'n meddwl, pam ti'n fel, ti gyda fel internal dialogue, Mae rai pobl ddim. Sa efo internal dialogue. Na, you're lying. Ond na, dim Cymraeg, ond ti gyda rhywbeth. Sa efo internal dialogue. I'm not crazy. Sa efo internal dialogue Cymraeg, though. Fi'n meddwl yn Saesneg. So fi'n teimlo fel, mae'n I ysgrifennu yn Cymraeg, mae fe'n actual challenge, gwbl gwahanol I fe. Ti'n teimlo'r un fath, ne? Cytuno. Yeah, fi'n meddwl, do you know what? I fi'n hoffi, sa'n siŵr am ti, ond fi'n hoffi ysgrifennu yn Cymraeg. Fi'n hoffi'r challenge o gallu gweld sut fi'n gallu rhoi pethau efo'r gilydd. A sa'n siŵr, be ti'n hoffi wneud mwy? Be ti'n hoffi, be honest nawr, Cymraeg neu Saesneg? Ti yn y studio, mae producer yn dweud, yo, ni efo, we got a criteria here, ni angen neud can Saesneg neu can Cymraeg, what are you choosing?
Ti'n gwybod be, mae'r Saesneg yn haws i fi. So, mae'n go-to fi, achos mae'n iaith cyntaf fi. Yeah. Ond mae'r Cymraeg, dwi'n teimlo fatha, os ti'n gael o'n iawn, mae'n gallu creu rhywbeth newydd sy'n fatha well, os ti'n dall o. Achos, even i pobl Saesneg sydd ddim yn dall y iaith, mae'n sain newydd iddyn nhw. Fatha, mae'n dod rhy hawdd a beth o, maen nhw'n gallu sort of dall o heb dall o. O'n i'n meddwl am fel, o'n i'n meddwl am union be wedys ti fyna, pobl yn fel deall fe a gallu mwynhau fe heb o'r hydroedd angen siarad Cymraeg. I mwynhau fe, ond fi'n gwrando i fel Burner Boy trwy'r amser, mae'n siarad iaith gwahanol lot mwy thing, a mae fel fath ar vibe a mae'n jyst yn swnio neis i fe. A mae'n cymysgu hwnna. So, fi'n meddwl hwnna am rhywbeth dylsyn ni grybwyll. Flows gwahanol fel cerddoriaeth Ffrangeg, os ti'n gwrando i cerddoriaeth Ffrangeg o gwbl. Flows gwahanol, a mae'n rhoi siawns i gallu neud just rhywbeth gwahanol i'r byd, fel y cerddoriaeth ni wedi fod yn neud nawr, ni wedi fod yn kind of mynd mas o'r box efo be ni'n trio neud nawr. Fi'n gwybod efo ti'n neud y drill, ond it's a poetic thing. A mae iaith ni yn iaith barddonol, yr iaith Cymraeg. Dyna sut mae wedi cael ei tyfu. So, yeah, of course, ni'n gallu neud y swnio'n cool, and it's good vibes. Ond mae'n definitely... Yeah, obviously. Alright, i ni nesaf nawr. Fi'n excited i clywed yn un o'r nawr. Fi'n cofio rhywbeth o fe. I'll say, stori mwyaf mad o gig. Gynna fi mynd yn ôl. Clwb Ifor. Tafwyl, blwyddyn dwytha. Oedd o'n vibe, cwpl o drinks, boom. Nath ni performio, ath pawb yn gwyllt. Dwi'n gwybod gysi dda 4 saith, o'n i heb bita chwaith y diwrnod yna, so... Good. Na, don't do that! Don't do that! Don't do that! Fi'n meddwl oedd yn 4 saith, a wedyn o'n i wedi mynd nôl i TV. Ie, yn union, a wedyn... Gysi ddim bwyd drwy dydd. A hwnna, tro cynta i ni gwrdd, Ai, so just i roi bach o context. Ni'n cael dweud. Mes i roi bach o context. Tafwyl yn ymwygyd o dde clas. Sage, o'n i'n mynd mas, so cyntaf yn cwrdd â ti hefyd. Very, very monumental occasion, bach o beth. A wedyn, oedd e just mynd bach dros ben lles. Oedd fi'n cofio, oedd y dyn sign yn clymu fod bach yn dod mewn. Sage is outside, she's outside. I was like, yeah. Nah. Ysyn gael chi da. Ti e bwys y bins. Slum ta. Oedd cynhyrchydd ni, oedd producer ni Donald fyna, to be fair, round of applause i Donald. Round of applause i Donald. Man of the match. Man of the match. Man of the match. A fi'n cofio, mynd nôl, o'n i wedi mynd nôl i TV, a dan a fi yn bwyll ar rhywbeth yn living room fi. A y bwy yma, fyna ar sofa fi, leather jacket on, glasses on. Nah, it happens to the best of us. You had to give him a baptism of fire though, don't they? Nah, I think good. We have to put him through it. It's got crazy. Mae'n stori da am y tro gyda. Mae'n stori da i fe. If it's one thing, a stori da. Ni gyd wedi bod na. Ni definitely wedi bod na, ie. Ond beth all, stories ni o gigs. Fi'n cofio, sa eisiau deud yn y beth amdano ti, cos fi efo cwpl o pethau i deud amdano ti. Ie, dwi eisiau clywed stori o chi. Ie, fi just yn mynd, fi just yn cael meddwl yn dod, it was just few drinks, bach yn loose. I fi, o'n i'n mortified, Must be, a fi'n eitha chilled guy, ond must be, o'n i'n just efo troi dydd, having a good time. Must be, is ti must be cyn... Na, erioed. Na, ni chwaith. So ni ddim yn gwybod beth i ddisgwyl, ond oedd yn diwrnod hyfryd o dde. Lovely, amazing. Fi'n meddwl the occasion probably got to us a bit. Got to you. Ti'n gofio'n taxi? Ti'n gofio hwn yn y taxi? Mae cwpl o cwestiynau, o'n i'n meddwl am y diwrnod ar ôl. Question 1, pam o'n i'n gwisgo vest a cape a glasses a fa? O ti'n gweld fi pam ni'n ar llwyfan? Dwi ddim yn gwybod. A fi'n cofio cerdded ar y llwyfan, fi ddim even ysmygu O'n i'n cerdded ar y llwyfan yn y hwyr, gyda 2 drink, fag yn y ceg fi, no hands, Rwse, o ti'n superhuman fyna. Popeye. Cerdded on, dyna fi di edrych arno fe, o fi di edrych arno fe cerdded ar y stage. Oedd e'n hwyr i'r stage, by the way, for his own show. O fi ar y stage yn siarad i'r crowd, just edrych i'n dde. Rwse, oedd e'n 2 thing fyna,
cigarette yn dod mas fyna, oedd ei dal di ffeisio ffordd I gallu siarad mewn i'r mic. No, that's not even the worst bit. Y peth gweitha wedyn, yeah. So, obviously, maes bi, like, o'n i eisiau bod ar y main stage, o'n i. O'n i yn y pabell. Aye. I was like soundhead and llawn o there. Yeah. I was like, happy days. So, obviously, like, drunk Lloyd wedyn. And like, pwy oedd loads of indie bands oedd efo na. Dyna beth yw'r sy'n Cymraeg anyway. Oedd indie band syth ar ôl ni. Yeah. Literally. Yeah, and this makes it worse as well, yeah. So, ni'n cael y canol afni, yeah. A fi'n cofio, all o blion, diolch I chi o chi'n goffa fi a you keep reminding me. Of course, yeah. Oedd yn blion, so ond y diwrnod nesaf, yeah, nhw'n dweud I fi. O'n i'n mynd I Surti yn DJ o'n i. Yeah. And he was like, reload it. He was like, no, we run out of time. Yeah. Obviously, fel weres I, o'n I bach yn siomedig oherwydd o'n I ddim ar y main stage anyway. Aye. And he was like, ti eisiau gweld... ti eisiau ni chwarae can arall? Neu ti eisiau... gwrando I shit indie bands. Shit indie bands. A to be fair, all the crowd, they on the value. No, but my mor amharchus. And I didn't mean it like that. Dyna'r thing gweith ag Nes ti neud oedd that 2-3 gwaith, di drwy'r set fo. I don't know what happened to me that day, but I need to have rhywbeth out for indie Mwy o ddoniol am hynna yw, yr indie band oedd ar ôl I ni. Nes ti'n gadael y stage. Lle di Lloyd? Edrych mewn I canol y llwyfan, oedd Lloyd ar y llwyfan efo'r indie band yna, yn y mic. My God, in my defence, nes I gadael bag fi ar y llwyfan, so I had to go and get on. Right, anyway, some of them now, that's enough now, that's enough. Who's that on the cape? Och ti'n gwybod geiriau I caneuon nhw, ta? Na, oedd ddim. Och ti just ar y O'n nhw'n rhoi fi y mic, to be honest. O'n nhw'n pasio fi y mic. Ond fi ddim, let's move on from this now, because I'm traumatic. Good times. Right, sut bys ti'n dweud I ffrind sy'n neud cerddoriaeth, neu producer sy'n newydd hala beat I ti, like, yo, Sage, dyma beat, gada fi meddwl beth ti'n meddwl, a mae'n shit. Like, be ti'n dweud I hwnna? Ti'n newydd anfon, mae Don newydd anfon beat pack I ti, a mae'n shit, sut ti'n dweud there? Neu ffrind ti wedi dweud, Sage, can you check this demo out, bro, and just try this new thing. Don't sugarcoat it. Na, ti'n gwybod be, dwi'n honest, efo be dwi'n... Ia, dwi'n honest, a dwi'n agos efo rhan fwy o pobl dwi'n gweithio efo. Dwi'n gweithio efo rhywun. So, os dim ond da, I'll literally tell them, like, this is not it. Be ti'n dweud efo hwnna? Aye. Mewn ffordd fatha respectfully, ond this doesn't slap. Like, a dwi'n gwybod ti'n gallu neud yn well, dyna pan dwi'n gweithio efo chdi. Ond dwi eisiau'r un fath o feedback, os dwi'n neud 16 bars bach ar beat, a ma'n trash, deitha fi. So, yeah, I wouldn't just... Ond bys ti'n dweud e mor plaen a hynny? No, this ain't it. This ain't it. Pretty much. You've got a Charlemagne meme yna. Aye, nah, that ain't it, man. Aye, dwi'n meddwl, lyswn. Dwi'n meddwl, mae'n well dod o ffrind o e. Mae'n gwahanol os mae'n ffrind fel, iddo, I guess. Herwydd ti'n cael yr ryddid I bod yn honest â nhw. Yeah, fo, even then. Yeah. So, huge producer, played a huge producer, Metro Boomin. Okay. Metro Boomin. Even Na jump ar y beat. Metro Boomin, on my absolute shit. Yeah, Looney Tunes type rhythm. 13 days. Are you saying nah, neu ti'n hopping on? I'm saying run me that. Send yr beat rhywbeth ddwan. Dyma email fi. I'm on that. Okay, yeah, nah. Like, as in, rhaid I chdi pick o battle chdi, If Metro Boomin is sending me a beat, fyddai ar fo. Even os ma'n un Looney Tunes. Yeah, ma'n andig. Fair enough. Gobeithio a'n viral am rhyw reswm. Even os ma'n trash. Okay, yeah. Chi'n cael eich fforso I gynnal gwers cerddoriaeth yn yr ysgol, so ti'n dysgu'r gwers ma i'r plant. Be chi'n neud y gwers cerddoriaeth arno? Mr Todz, o flaen y dosbarth nawr, a chi efo rhywbeth. You've got a class, whole regime yn barod. Wyt ti'n rhan y chwarae, wyt ti'n cael y DJ buttons ar y... DJ. So be ti'n neud, Yn gyntaf, ti'n ysgrifennu rhywbeth ar what are you writing down? Dwi'n mynd ar YouTube. Queng face type beat. Na, drill type beat. A wedyn, dwi'n... So ni gael pobl I just sgwennu amdan beth sy'n ti'n mewn iddyn nhw. Pa bynnag teimlada ti efo neu thoughts ti efo. A wedyn,
Ai, dwi'n meddwl swn i'n neud gwers bach ar songwriting. Dwi'n yn expert yna fo, ond fel yna nes i cychwyn, just sgwennu, kind of that diary type thing, a wedyn adio treigladau mewn, swn i'n agor geiriadur, odliadur, a wedyn see what we get. O ti'n dynoddio odliadur pam ti'n ysgwennu? Ond dwi'n tad, rhaid i fi. A fi, mae'n Fi'n siarad ddim defnyddio fe, ond fi wastad fi angen defnyddio fe. It's not something to be ashamed of. Ni'n dysgu, dyna beth ni'n neud, ni'n dysgu. Dysgu geiriau newydd. Ond fi'n gallu imagine am Mr Todz o flaen y dosbarth, shoot and tie. Pa fath o athro, fi eisiau gofod, pa fath o athro bydde ti? Strict, Ti strict neu ti'n lenient? Ti Strict. Gyda fi'n amser i, as in, dwi'n gael fy talu minimum wage, as in, shush type thing. Like, shush a dysgu. Respectfully. Mr Todz. Come on. Ti'n gallu dewis un artist Saesneg, byd enwog i wneud un can Cymraeg, pwy yw e? A wedyn, add on to that, ar ôl ti di ateb hwnna, pwy bydde ti'n hoffi wneud feature hefo? Ooh, pwy sy'n licio wneud can Cymraeg? Mae hwnna'n un... Ti'n gwybod be, rhywun tha, Dua Lipa. Achos mae hi mor fawr, os hi'n neud rhywbeth fel yn Cymraeg, someone worldwide. A someone bach yn weird, ond dwi'n meddwl someone it could work type thing. Aye. Bydd yr un fath o meddwl beth sy'n neud Drake neu rhywbeth, jyst gyda profile mor fawr a hwnna. Bydd e'n hilarious i gael Drake yn neud can Cymraeg. Ie, bydd e'n neud yn clas. Mae bod tro yn neud pethau anywhere, mae'n neud bach o Spanish neu Arabic neu beth, so Dua Lipa neud un llinell yn Cymraeg, so mae'n mynd yn gwell go. Adele. Power ballad. Na, do you know what? I want Rihanna. Byddai'n caru gweld Rihanna yn neud rhyw island vibe, can Cymraeg. OK, now feature. Fi eisiau dechrau fe. Fi'n meddwl fi'n gwybod pwy beth ti eisiau. Sy'n neud Drake eto. Fe i fi gorau erioed o ran meistro, well, just complete o rap, fi'n meddwl. Mae'n neud pop beth, mae'n fel, chymod, probably fel, wel, mae'n un o'r artist mwy yn y byd, so. Fi jyst yn offi fe, I don't know, fi'n fath o fanboy, fath o stereotypical. Fi'n fath o fanboy Drake. Fi'n trio dweud fi ddim, ond every time he comes on, be am fi. Byddai probably yn dweud rhywun fel Tyler, the Creator, byddai'n caru neu can efo. Just ahead of production. Obviously, Don a Tyler yn producer, sa'n anghofio am Don. Unigryw. Yeah, a mae'n unigryw ma fo'r vibes yna, so fe, neu, if I can get both of them, fe a A$AP Rocky. Vibes, ti? Mae'r list rhy hir. Ond present day, so ni'n pigo rhywun fatha basic Central C. Central C, yeah. Bi ti'n neud that kind of Central C. Ti'n dall, a mae o'n neud y collabs efo fatha Italian, mae efo Eurovision, ti'n cofio hwnna, efo bawb fatha. So Sench neu, ella French the Kid. French the Kid. Dwi'n meddwl, sa hynna'n smart moves, yeah. Bydd a'n really smart move, yeah. Yeah, fi'n meddwl, bydd rhywbeth o French the Kid, ddim yn rhywbeth really crazy I meddwl. Alla hwnna'n digwydd yn bendant. Fel, as in first step. Bi Central C yn, bi ti a Sage a Central C Bydd e'n gweithio. pop off. Slapio, sa? Mae'n pop off. Get in the DMs. Serious. Ond yn wedi gyda'r drill, though, like, y stuff mae'n neud gyda fel y ieithoedd gwahanol, mae'n gweithio'n dda, gyda fel Eidaleg, y drill Eidaleg a stuff, mae'n swnio'n dda. Mae'n gweithio'n dda. Roi te, beth yw'r can gweithaf gallu ti cael mewn angladd? Chief Keef. I don't like. O'n i'n meddwl staying alive. That's peak. Falle na'n neud hynny am angladd. Fi sa eisiau meddwl am hynny. Keep it light-hearted. Yeah, keep it light-hearted. So chi'n gorau siarad i'r DJ that. Siarad i'r DJ. Cancel out in a coffin for that. I ain't done yet. Na. Fi gyda cwestiwn Daflin, beth yw cwestiwn ti? Ti'n artist sy'n gyda cerddoriaeth anhygoel, ond mae dillad a style ti'n horrific. Oed ti'n mynd i fod yn llwyddiannus? So ti di cael llwyddiant, anyway. That's it, this is the start of the video. Dwi'n directed that. Na. Fi heb ysgrifennu cwestiwn. Oh my gosh. You take that. If the shoe doesn't fit, bad style. Ti am fod yn llwyddiannus? Na, dim... Ella back in the day, pan mae radio oedd yn dominate o pethau, ond wan mae social media a bob dim fel yn really... Bledol efo. Yeah, exactly, mae'n important. A ti'n gweld fel, fi'n meddwl fel Central C, mae image, ti'n defnyddio fe fel y siampl, mae mor llwyddiannus ar hyn o'n bryd. Mae image fe
mae hwnna'n rhan huge o'i thing efe. Tacfit. Ie, mae'n enw efe, mae'n Man, fel... Ac i pobl yn America wedyn, mae fe sy'n cynrychioli fel British like roadman sort of thing efe. So mae fe'n fel, mae image fe'n fatha iconic na, bys ni'n dweud. Fel A$AP Rocky, you know the Tyler, the creators, maen nhw efo fashion, maen nhw efo style nhw. Pa artist sydd efo the worst fashion sense, ti'n meddwl? So ni'n dweud lot o rappers a artists back in the day, os ti'n chwilio am fatha, Scissor, 2009. Oedd nhw'n gwisgo'n crazy. Even Drake, a bethau'n gwisgo fatha, literally. Ti'n cofio beth o'n i'n gwisgo pryd ni ddo? O'n i'n gwisgo fel mustard chinos o Primark, Rihanna print tee, cofio nhw? O'n i beth yn gwisgo yna, by the way. Top Man, cofio Top Man, gyda like the neon sleeves and like collar? O'n i beth i gwisgo stuff yna. Mate, it was iconic. I can't lie, o'n i'n gwisgo fully blown Lonsdale tracksuits. Mate, I used to have a pair of Reebok 3/4 length trousers. Jeans, skinny jeans, T90s. Yeah, but ond dyna beth fi'n dweud, back then, oedd hynna, that was drip. Chdi mynd allan a teimlo'n confidence yn ysgu yna, mynd spray on jeans. Spray on heavy You get me, bro? Busting out. Busting out. Gweld gwynebau, kneecaps fi. Madness. Beth i am fyna? Alright, na fi'n mynd, I'll go. Ydy sy'n music Cymraeg yn re-clicky? Na, dwi'n meddwl anyway. Dwi'n newydd i'r holl peth, kind of, ond dwi'n meddwl mae pawb di bod yn eitha welcoming i fi. So ni'n dweud, yr unig ffordd ma'n clicky ydy de a gogledd. Does a ddim connection rhwng de a gogledd o gwbl. As in, mae pawb fo'ma'n neud pethau nhw, a mae pawb yn trio tyfu yn y gogledd, ond does a ddim, as am byd yn y canol chwaith. So ni'n leicio gweld lot mwy o connections, collabs, rhwngta nhw. For sure. Ond gan i weld. Fi'n agreed oherwydd mae di fod yn... Mae'n cymuned neis i fod yn rhan o'r cymuned cerddorol Cymraeg. Mae pawb yn really supportive. Wyt ti'n meddwl drwy'r diffyg amrywiaeth ddo yn y steil o cerddoriaeth? Fi ddim yn actually cael problem da indie bands, ond mae dyna yw'r peth mwyaf fel dominant i fe. Mae hwnna wedi fel... I don't know, beth chi'n meddwl? Falle, maybe I'm chatting shit. Ti'n meddwl mae hwnna fel y prif genre sy'n fel dominant? Mae hwnna di'r prif genre, ond os da ni eisiau rhywbeth newydd, ni sy'n gorau creu o. As in, os da ni jyst yn eista a... Beth di complain? Cwyno. Just cwyno, neith ddim byd newid. So, os da ni eisiau clywed mwy o cerddoriaeth, da ni'n leicio, ni sy'n gorau creu o. Fi ddim yn cwyno, fi'n actually hoffi indie band. Just disclaimer, mae Lloyd actually yn hoffi indie band. Gawn ni neud hwnna ar gwylo, please? Fi'n meddwl, efo'r amrywiaeth fi'n agree efo'r da ohonoch chi, ond fi'n meddwl hefyd, fel ti wedi dweud, ni angen dod ar amrywiaeth yna, herwydd mae Cymru heb gweld really rhywbeth fel be ni wedi fod yn neud. Byth. Maen nhw byth i gweld e. Maen nhw gweld y rap, ond maen nhw heb gweld e. They haven't seen it to this degree lle we got raised ar y cerddoriaeth yma fel y 50 Cents, y Drakes, y popeth fel yna. Ni'n dod o'r influences ni i mewn i'r scene. So mae'r amrywiaeth. A fi wedi clywed cwpl o caneuon nawr yn trio kind of brancho allan o artistiau gwahanol. Oedd yn efo fi'n Tara Bandito. Tara Bandito, mae'n neud. Sy'n o beth. So fi'n meddwl mae'r amrywiaeth, mae'n mwy amrywiaeth yn dod. Mae'n mynd i cario hwnna'n digwydd. Fi'n gytuno, fi gyda cwestiwn da fan hyn. Beth yw'r mistakes mwyaf chi wedi gwneud yn eich gyrfaroedd cerddoriaeth felly? Be bys ti'n dweud i Sage sy'n jyst yn dechrau gwneud cerddoriaeth? So ni'n deitha fo just bydda'n patient. Dwi'n meddwl hwnna di'r un mwy o pwysig. As in, mae'n dda bod chdi'n meddwl bod cyneuon chdi digon da i chwyddo i fyny bod tro, ond y gwir ydi neith o ddim. Ond mae'n gallu bod yn frustrating pan ti'n ifanc a ti'n neud peth allan a ti'n gael 10 streams sa'n neb yn cerio. Ond mae'n literally yn game o... Ti'n gael rei sy'n just yn, ti'n dall, mynd yn viral pethau, ond mae'n game o consistency. Pwy sy'n gallu neud am yr quality ychal am mwy o amser. Wel, fel a dwi'n gweld anyway. So ni'n deitha, Sage ifanc, just dal ati, mate. Fi'n offi hwnna, herwydd mae pawb yn gwybod pan ma'n i'n ifanc. Sa'n siŵr amdano chi, ond fi'n release rhywbeth ar SoundCloud say, yo, this is the one. O'n i'n confident. Literally, this is the one stream. One stream. Dyna be mae. One stream.
Boom, on one stream oedd y cynhyrchydd A ti di gyrru fo'i ffrindiau chdi gyd, a ti dal efo one stream. Come on now. Fi wedi delay siwt gymaint o cerddoriaeth o'n ni wedi rhoi mas pan o'n i'n ifanc, cos it's just like... O ia fi. Ar y pryd, no one can tell you different in it. Ti just felt, I'm sick. Mwyn yn calon, Done a mad as a stafell ti, have a little mic, have a little Apple earphones even now. Yo, I've just changed everything. Aye. Everything. Yeah. Trio mix of ben dy hun a... O na, ie, fi'n cytuno ddo, mae hwnna, ie, bod yn amyneddgar efo patient, efo? Amyneddgar? Amyneddgar. Aye. Yeah, Achos ti'n gallu cychwyn cymharu cyneuon chdi, a ti'n newid cychwyn neu music, efo rhywun tha Drake a'r top artist, a ti tha, dwi'n trash. Ond ti ddim, ti just yn tangan amser. Fi eisiau gwneud quick fire. Yeah, nice. Quick fire. Fi'n mynd i gofyn question. Ti'n meddwl am question nawr. Nawn ni wneud 4 question. Okay. But it's just random, Two each. So random, okay. Hoff artist Cymraeg. Marino a chi, mae'n siwr. Right, beth yw dy hoff oed di? Lasagna. Yeah, solid, go on. Hoff can Eddie Lloyd. Marvin's Room Drake. No way! No, wait, Lover Boy. Emotional. Sad boy season. Nice, who hurt you, bro? I want to talk about it, bro. Okay, question nesa. Pwy ti'n pildroi ti'n cefnogi? Bayern. Efe? Bayern. Lle mae hwnna di dod o? Ti'n gwybod be, pan ni'n chwarae FIFA pan ni'n fach, ond ni'n jyst yn lyfio'r line-up, Rippery, Robin, Schweinsteiger, so... Yeah, classic Robin cut inside. Exactly, left bro. foot, bang. Switch. Mad. Had to be done, man. Yeah. Gyda cwestiwn i chi, ddo. Yeah, Go come on, go on. on. Yr ddau opsiwn ydi, ti'n unau quitio music am byth, neu ti'n celibate am gwell boi chdi. So fi'n caru music, but I listen. I'm going celibate, brother. I ain't going celibate. Fi'n caru music, but bye-bye. Ti'n quitio music am byth? Ti'n mwyn edrych fydd Celibate? am gwell boi chdi? I'm gweddill bywyd fi, brother. You're mad. That's crazy. Be am ti? A paid y coward long. No one loves music that much. I thought music is life, Na bro. gwrando hyn te, okay. Ond ti'n Nes di matab, Lloyd? methu hyd yn oed gwrando ar cerddoriaeth te. Pam ti'n trio, why are you trying to get out there? Why trio cael allan o'r crash yn efo? Fi'n methu no grand on music. Fi'n gallu, ei, grand on, ond ydw i'n gwybod bod music yn existo? Neu fi'n methu, mae just nawr, fi'n methu... Ti'n gwybod bod o'n existio, ond Ti ti just just methu ddim gallu access iddo fo. Unlucky. Buy music. Is it? Obviously. Be am ti? Lloyd. Di beth yn neud e anyway, so we're fucking not losing anything, yeah. Genuine, fi ddim yn joking. Lloyd. Hey, Dwi'n ato chdi. Dwi'n napo chdi. ni'n nabod chi. Mam fi'n mynd i gwylio hyn. So, yeah, bys ni'n... Fi wedi ymroi mo'r gerddoriaeth, boys, so, yeah. Really? Fi gallu mynd heb do hwnna. Mae hwnna... Come on. Am gwedd... Unrhyw beth, though. Like, unrhyw beth. Ni methu gwneud unrhyw beth fel... Na, as in, dim byd. So I neud cerddoriaeth then. Sorry, I loved it. Yeah, na, hwnna'n digon. Fi'n meddwl bod bydd bran fwy o pobl yn dweud yn un peth. Yeah, procreate. Yeah, we need to procreate. Dyna pam ni ma ar y planet ma, efe. Mae hynna'n wir. Ti basically dweud, ti mam gael plant. A mae hynna'n... Ti'n gallu adopto, ond... Beth am ti? Gwir, ond- Beth am ti? Rhyn ato bod dom. Rhyn ato bod dom. I dy gwir. Rhyn ato bod dom. Mae afti, man. As in... Be di point os dwi'n neud o'i top? As in... Na, pam ti'n neud e? Na, dwi'n neud peth. Be di point? I can't live my life. Nah, trust me. Dyna, honest. Sa'n neud cerddoriaeth os mae'n dod lawr i hynna. Celibacy, allow it. Never. Am gweddi... Os o'n tha 5-10 years, dwi'n meddwl sy'n ni'n gallu ffyrmio fi. Okay, bys ti'n neud e 10 years? Na. Na? Na. So, 10 blwyddyn, 10 years heb cerddoriaeth, ond wedyn fi efo... Na. 10 blwyddyn o ddim creu dim tunes, neu 10 blwyddyn o... 10 blwyddyn o ddim creu dim tunes. Easy. Yeah. Na, just don't know in the game, big comeback. Huge. Right. On that note, Sage, diolch yn fawr am dod boi. Gwestai cynta ni. Gwerthfawr oedd ti'n dod yn fawr iawn. Set the pace. Set the pace. Yeah, nes ti'n gwych. Always a pleasure, my friend. Diolch yn di bod yn hwyl. Diolch boi. Diolch yn fawr iawn. Nice one, Sage. Diolch yn fawr iawn i Sage am fod yn gwestiwn ni ar y pennod gyntaf. A diolch i chi am gwrando. Cofiwch i dansgrifio isod a byddwn ni nôl yn fuan gyda gwestiwn newydd.